Сізді енді өтініш қоңыз сұрып тұрасыз ба? Неге? Сіз сұхбат беріп тұрсыз, қоңыз сұрыңызшы. Сен өзің таңдау жасадың. Өзің шашаған өмірден. Өз өмірімді өзім сүруге мүмкіндік бересіңдер ме жоқ па? Өзің шашаған отбасыдан. Қалайсың мам? Сен кімсің? Бәрінен құтылдың. Сенде енді жаңа өмір. Айсұлу! Мен саған сыйлығым бар, Айсұлу! Сен дұрыс айтасың, мен оған көзім жетті. Бұл сенің балаң. Қайдағы бала? Маған Төреғали керек! Та-та-та деген енді жоқ. Басыма сен! Мен Төреғали Төрәлімін, ұл дала баласы. Кім баласың дедің? Ұл дала баласы. Нешінші баласы? Деген бар. Шымбане. Мынау кім сонда? Менің апам бай ма?